un sin ta peuh un hong ci lai in ci. Khai le tuni in ah hih bang a Pasian in ah ei teng hun hoih hun pha hun nuam hong pia in mete. Pasian hoihna hang in ah kal khat khit kal khat Pasian in gualzawhna hong pia ahih manin ah lungdam mahmah hang cih a masa in ah hong pulak ing ei. In ah i hun kipatna ding in ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah Paunak a lian 15 pan in ah 2 pan 3 pan 4 ciang hong simsuk daudau ning in ah hong na ngaihsak un. Paunak a lian 15 a neu 2. Mipilte in pilna thu gen a, mihaite in haina thu gen hi. Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong encik hi. Kamkhum in nuntakna piangsak a, kamsia in lunggimna piangsak hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Tua hih Lai Siangtho pen tawmkhat kong gen nopna in ah ka deihna in bang hiam cih leh hih takah Pasian in mun khempeuh mu a, misia mipha encik hi a cih ciangin ah leitungah mete Pasian in ah mipil misiamte hi zong, mihaite hi zong, mimawlte hi zong in ah encik in Pasian in ah vantung panin a omna panin ah mihoih misia hong encik hong musuk hi ci in ah ka deih mahmah thu khat ahih manin ah hih tawh kisai in ah kei zong tha mahmah hi ing cih tua i Lai Siangtho simna pen ken kei thangah dan hong pulak pak hi in ah, ni in ah hunte a banin pai ni in la eite sunga tuni a diakdiak in ah siapa bang hong kimeihsiat masa ding in ah gen masa photphot ni ei. Hih takah Doctor Leven mate, Leven Doctor ci dih a mate, Sia Thang Sian Mung ci dih a maw, amah Thang San, Thang San Mung maw, Thang San Mung pen a omna hong kimeihsiat hen la, Kawlgam a tenna le tu laitaka a tenna a omna cih le amah i nasep le a dinmunte mipi theih dingin ah hong kipulakna dingin ah hun a hong hi ni ei le, siapa hun a pia hi ni ei le, meisiatna maw. A le guai, kei ka min Thang San Mung maw, Reverend Thang San Mung, AG pawl, Kawlgam AG pawlpi sunga ordain pastor khat hi ing cih themkhat hong gen nuam ing. Pasian nasep tung pan kipan tuni tan dong Pasian nasep zawh kum 35 khit deuh khawng a pha hi in ah, tua sungah kipawlna tawh a diakdiak in ah AG pawlpi tawh khut ka kilet pen kum 32. AG pawlpi tawh khut kilet ma kum 3 sung khawng pen hi ci a, kei le kei free maw, free a om hi in ah, tua khit zawh kum 3 khawng tate AG pawlpi tawh khut kilen in tu tan dong AG pawlpi sungah ordained minister khat in om maw. Ka pianna pen Kawlpi hi, ka nu ka pa pianna pen Khamtung Vangteh hi in ah, a hiang ko pen Kawlpi a khangkhia hi ung. In Pasian na ka sep pan kipan in ah sak le khak ki-um kawikawi, sak le khak ah ki-um kawikawi in ah, ka tawpna ah ka omna pen Zangkong suak hi. In sak le khak ah pawlpi kem in om in, Lai Siangtho sa zong sem maw, gam sung, gam pua dong ah zong pawlpi kem in va om ngei in ah. In tu laitak lian pen ka PhD program maw, ka PhD program vai in ah i gam sung khualzin gamvakna hong haksat tak ciangin ah, hiah ka sangkahna ten ah program man dong om lecin hong cih tak ciangin ah ka zi ka ta hong sapsak in tu laitak US gam Central Florida ah ka PhD vai in om kawm le hih nai a om ei mi pawlpi neu khat ah a lang in ah kilen in ah om in tua kawm in ah hih US gam sungah camp le crusade bawl in ka om kawikawi laitak hi in ah, tuma in ah Pu Khual in ah doctor hong ci in ah kiheh kei maw guai, ahi zongin ah a doctor pen tu ciangciang kei a pen ka course work man khin nung kal thum, a beisa kal thum lai in ah comprehensive exam ci in ah candidacy maw, candidate suah nading comprehensive exam phi in ah siate hehpihna le Pasian hehpihna tawh comprehensive exam manin tua tawh kizomin oral test zong hong neisak pah uh in ah oral test zong tu a zo suak in ah a candidate hi ta maw in. cih nop le cih theih hi mai maw, ahi zongin ah ka graduation taktak pen kikah nai lo maw, graduation kila nai lo, buaihnintabin kah nai lo, buaihnintabin pen tua ka laibawl, tua ka laibawl publish ka bawl khit takteh buaihnintabin a kikah pan ding suak in ah, ahi zongin ah sangte in amau 2026 maw, 26 dong hun hong pia in ah tua sung teng tua ka laibawl publish zawh ding tua thupi ngel in cin. Tuate innkuan tawh kisai pen ko tu laitakin ah, ka zi tawh maw, sianu tawh, Pasian hong piak tanu tapa thum tawh om in ah ka vekpi un ah US ah ka om laitak uh hi. Ka upen upen Chicago mah ah Trinity Lai Siangtho sangpi ah M.Div a kah laitak hi in ah, a nau tegel pen, a nau a laita pen numeino hi in ah, amah pen hi nai ah community college kah in ah, a neu pen ka tangval pau pen tan 7. Tua teng kigen bialbual ni ei guai, tua sangin ah a detail zaw in maw, Pasian nasepna nengneng ahi zongin ah thei nuam leh lah tua den ciangin ah part 2 lamah dam in ah nei kik ni ci in ah a huam in ah tuate ken hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Amen. Aw, lungdam mahmah ei leh. Naktakpi in lungdam ei, siapa i hong kimeihsiatnate zong kicing mahmah zong thupi mahmah ei mete guai. In ah, a diakdiak in ah tua leh hih i group, hih i kikhopna sungah a dang meihsiat ding zong om lai in ah, Sa Sang a cih pen koi taka hi pak na le, Sa Sang zong kimeihsiat pak o le, Sa Sang koi gam pan na hiam ci mete, hong lut valval lian in ah Sa Sang zong meihsiatna khat neisak ding ni ei le. A senpi pak hia. A lem pak kei leh lah, lungdam mahmah ei. In ah tuni in ah, hih eite sungah maw, meihsiat ding zong a dang zong om lai in ah, a yang amau, amau lam pan a mete gen ding khawng a ut lo khawng zong a om khak leh, tuni eite sungah teti pang nuam kal khat tungtawn maw, Pasian hoihna teti pang nuam le lasa nuam khawng i om kha dia. Tua lasakna le teti panna a hong hi pak ni ei le guai. Teti pang nuam le lasa nuam khawng i om le hong hih pah ziahziah vo le hong gen pah ziahziah vo maw. Kei maw? Ma Len Len maw? Sia Thang No teti panna khawng a om dia. Ma Len Len pansak di ei. Aw, a kiza hia? Ma Len Len na honsak o. Pu Khual. Hei, sama ei. Ma Len Len khit ta. Tu lungdam ko ding maw, teti panna hisak ding in ah, tuni tak teti ka pan nop khat pen bang hiam cih leh, nungkal a kipan maw, nungkal a kipan ka pite Covid hong ngah in tua, a khualzin a pan a Covid ngahsa hong ciah in tua, tu ciang bel damna ngah kik ta maw. A hiang a, ko a innkuanpihte, ka pite khat Covid hong ngah leuleu, amau, ka pite hong dam ciang a, ka pi uh, ka pite khu pen hong na leuleu in tua zong, kei bangci dia, kei kicinna nei lo hi mah ta se leng, bang hiam cih leh thu ngen den e maw, thu ngen den Topa aw lungdam mahmah ing, hi dan a, natna satna tampi tak lak pan a kei pen nong hotkhiat man maw, nong hunkhia a damna thupha nong piak na hi man in ah lungdam mahmah hang ci in ah kei zong, hun sim maw, nasep kawmkawm a Topa tawh kiho zel in tua tu ciangciang bel damna, ka pite zong damna ngah ta. A na kik leuleu uh a ka pite nu zong kinawh taka hong dam mengmeng ding a Covid zawk a cih pen ko kiangah a om nawn lohna ding maw. Tua zong lungdamna ko phapha hang. Tua khit ciang tu kal sungah bang hiam cileh, ka thungetna zong bang hiam cileh i gamvai mahmah, thu ka lungnop lo, ka lungnop lo zel in tua. Kei zong thu ngen ngen, thu ngen ngen, Topa aw, bang di, na deihna bang hiam hong hopih in ci den, ci den in a hiang, ka khitui luang ngenge ke maw, midang tawh kibang, midang tawh kibang vet lo, nidang tawh zong kibang vet lo in ka khitui luang ngenge, nasep kawmkawm a Topa aw, bang na deihna hiam, nang hong hihsak lecin, gualzawhna hong pia lecin hong pia zo lua teh ko kicinna bangmah nei keng cici. Tua dana Pasian tawh kiho in bang hiam cileh tu kal sunga lungdamna ka koh penpen si. Ei! Lungdamna ka koh penpen pen, ka pi nong sak sese. Keiman zom ning e tua le. Lin Lin pen Sen ngam pan hi na. A kizana tu kol. Hello. Zamai. Zamai, zamai. Ene a pi in sam ina. Sen ngam a om ina mo, a pi in vai khat nei tuak ina. Keiman hong zom mai ding, amah hong pai kei le aman hong zom ina na. Tulai ciang i lungkham pen ahi, i leitung le ngalvai ngimnam mahmah. Russia ten le Ukraine pen zo lo, a ngam leitung buppi na huh, American nawn in huh, cihte pawl hi zong, American le Sente zong kingimngim cihte pawl hi zong, American zong a ban pawlkhat bankrupt, mazaw dong khem khawng a, Hollywood khawng a bante pawlkhat bankrupt cihna, bankrupt cihna kikhak, ina kumpi in huh kei leh a man ding ina American sum zong pen leitung zang nuam nawn lo. Russia ten a mo sum, Sen ten a mo sum zang nuam ina American zong a sipuai a ke ding hiam, a bang ding hiam cihte pawl, patauhna van man zong hong khang ina. Tua Kawlngam vai pen bel, tua bel thunget ding le leitung vai pen bel a hoih lama manawh ding ina thungetna nei ina leitung vai zong pen bel, Min Aung Hlaing ken zo nawn keng cih dana, a Thein Sein le Than Shwe khia gen, Than Shwe le Thein Sein zong, pawlkhat in pen ap kiksak ci pawlkhat ana teng ci a tuamtuam kiken ina. Sente hi ka le, Kula Tamaka a tuan yimu Ban Ki-moon zong va pai hi ciang a luipa. Bangbang ta le hi bang ta piang lo ding hi. A Min Aung Hlaing pi pen man lo hi ci khat tawh kikum ai tam maw. A kawng khan kei na a hoih lam dan ding nga zong kingen. I kumpite, U Win Myint te mah, Daw Suu te dong, Aung San Suu Kyi dong khak kik ding ci khawng kiza ina. Na Ban Ki-moon pai lo tungtawn a, a naingan zi te mah zong 2000 va bang kikha ai te, thuai khat hong om le kilawm ina. Thungetna mah phawk ni ina. Ai ngam i le a. Nidang a Kawlngam khawng pan a, hi lam hong hawh a ciah kik. Na American bel ten ding ut khawng a cite pawl zong tun bel. O, bangbang te long pai nuam ta un a ci kei ta hi na tu hun pen a Kawlngam haksat kawmkal ah American nuam hiam cia American zong nong pai lo hang na sep lo a kinung thei lo hi ke aw ka ci hin maw. Sep lo in sin keh lo bang a sum kilo lo hi na. A zong bangbang te le, nga le sa vai om lo hi te a pai thei zahzah. Hong pai un, Mali pai hong pai un. Kawlngam pan hong pai un, mataw. Lawmom na pan ko USA pan hong welcome uh, kumpi hong welcome. Tu kum sung hong ting khat la 25,000 la ding cin tua i man na. A ko zong a ngal tai mah hi uh, hong pai un, hong welcome uh. Ta, thuthak khat pen bel, Tulsa pan a hong pai nuamte, Malaysia ka le, India ka le, Thailand a ngaksate, Tulsa pan mi khat, khat sum a nuntak ding, 2,275, hong pia peuh le te kong samsak nung ci khat, Zomi sung thuthang khat om ta. Na, agency cina, welcome code cina, mi sam thei. Innkuan sungah 18 pha mi nga om na le mi sam thei ci, pawlpi in zong sam thei, kipawlna in sam thei ci, Tulsa ten ko hong sapsak thei ung ci khat om ta ahih manin ah, ko zong pen a sum le pai pen haksa ahih ciangin ah, ci mai leng no lam pan zong sum hong tawm un ah, behlap ngeingai in ah mi bangbang te leh, Egypt gam ah om ipsak gamte, Malay, i ka leh a liak dia India le Thailand maw, a dangte bel Sen gam khawngte bel ko sangin khasum khawng na ngen lote tam zaw mawk in ah, i lungkham veve maw, no lam khawng kipai zaw leh cih dong pian khat ah om in ah, Sen gamte bel a khasum ngen leh a ting 50 nga ngen mawk ahih ciangin ah, a tua in mah thungetna tawh phawk ni in ah, a haksa gim ngahte, Kawlgam ate, hih lam a pai nading zong, a Tulsa lam pan zong a vaihawm om ta ahih manin ah, sum na tawm un ah hih lam pan huh nading zong thungetna mah a lampi bangci om ding cih pen June kha khawng teh kipan ding cih pawl om ahih man, thuthak tampi om ahih manin ah, i lampite, i Zomi maban thungetna mah phawk ni cih khat mah tawh, ZRA, PDF te vai ei tel zawh hi kei in ah, tuate khawng zong thungetna tawh mah phawk ni cih khat, i leitung thupiang tuamtuam le i ngam sung thupiangte hong ngen pong hi ngei, thungetna hong cial nuam hi ngei. Ken dena, ka pi nong sam vauvau in, ka pi nong sam vauvau in tua thungen kizom lo, kizom thei vet lo in, hong thei siam un ci mawmai hong ngen i ngei. Dena ka gen sung laka bang hiam cileh tukal sung ina, nungkal deuh a maw, nungkal deuh a kei zong Topa tawh Lai Siangtho mah sim, thu mah ngen ngen in tua leh ka lungdam pen bang hiam cileh kei ka thei nop thu le la pawlkhat pen Topan hong hopih maw, hong hopih in tua bang tawh hong hopih hiam cileh Job a lian 5, Job a lian 5na tawh hong hopih in tua Job a lian 5 tua dan ka ngah lian cianga kei zong a la Topa aw lungdam lua mah sing cin a Job thu pen bang hiam cih bel zong thei a si, Lai Siangtho cih khong pen, siang gen mai le hang kei i ka utna na a sim mi ka hihna pen Pasian mai-ah kisungsia mahmah, kisungsia mahmah mawk ing. Tua cianga Job 5na hong piak cianga Job 5na pen ken sim kha ngei vet lo. Ka sim Lai Siangtho ka sim zonga bang hiam cileh, kei ka deihna, ka deih thulu cih tawh a simsim hi mawk in. Tua dana a zom a zoma a sim hi ngei lo kai cianga Job a lian 5na pen sim kha ngei lo e maw. Job a lian 5na pen sim kha ngei vet lo in tua Job 5na, Job a lian 5 ka sim ciangin ah, kei a ding zong ahi mah banga, ei mite khempeuh maw, ei leitung mi khempeuh a ding zong Pasian in lam hong lakna, hong hopihna hi bang a kisapna bang hiam, leitungah bang kisam hiam, Topa pen i muan lohna, Job a lian 5na sungah Topa pen i muan lohna kilangkhia mahmah maw in tua Job a lian 5na tawh Topan hong hopih cianga, aw Topa aw, kei bang mi lel maw, mi muhna kei bangmah mi hi lo, hi mah ta se leng, Topa aw, kei nong itna lian ei ci, lungdam kohkoh in, nasep kawmkawma lungdam koh zel, lungdam koh zel in khitui tawh na om zel maw. Khat veivei cianga ka piten bangtak ni a hong ci, bangtak ni a ci i khitui khong luang ngeungeu ahi cianga, Pasian thupha tawh ka pite tawh, bang hiam cileh nasepna lamsang cih khong ka pite in hong tawng ngei lo hi mah ta se leh, amau hong tawng ngei lo in ken ka khitui luang ngeungeu ahi cianga, ka mai khong ngum ngeungau ahi cianga, tua cianga ka pite in bangtak na hiam ci-in a thu le la khong hong dong, i Kawlgam vai thu khong hong dongdong in tua teng mah ka lungngai cia kei zong ngen ne maw. Tua dan a khonga Job a lian 5na tawh Pasian in hong hopih cianga Topa aw lungdam mahmah ngei ci, tu donga nasep kawmkawma Topa ka lungdam lua ci maw. Kei bangmah mi lel lo, bangmah mi hi lo. Numei a gina khat la, mi muhna numei a gina khat ka hih lo hang Pasian in kei pen hong it, hong mangngilh ngei lo ci. Tua Lai Siangtho amah kammal tawh hong hopihna tua lungdam thu ko ing, tua tua tungtawn ah kei ka nuntakna ding zong manpha mahmah ding a, a za a ngai mi a ding zong manpha mahmah ding. Lai Siangtho pen sim mawk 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 simsim tawh pen i nuntakna sungah kizang thei lo. Lungngai ngi, lungngai ngige a sim ding in ah ki-ap ciat le hang hih Job a lian 5na tungah zong, eite khat sim tungah Pasian in na hong sem ding hi. Lungsim kikhelhna ahi zong maw, na khempeuh ah Topan na hong sem ding hi ci tuni takin ah tua zah tawh teti a pang hi ding. Lungdam mahmah hang ei. Aw, lungdam mahmah ei le. A dang i om lai dia guai, a dang. A dang i om lai dia. Om nawn lo maw? Ina tua hi leh, lungdam mahmah hang ei. Teti panna hi zong mate Pasian hoihna, Pasian hong kepnate hi zong in ah, hong pulak hi a, Sia Thang No le hi a, Lian Len Dim Dim tungah zong lungdam hang ei maw? Ina tun, a huam thungetna pai ni inla, huam thungetna sungah, inn lamah i nu le i pate maw, tua ciangah ei mimal i nasepnate ah cidamna ding maw? A diakdiak in ah i Zomite, thong sungah a om, thongkiate, dam lo, zato inn sungah a omte maw? Tuate a ding in ah zong thu ngetsak ni. Tua ciangin ah tu laitak, i Kawlgam hi ta leh, i Zomite tenna Lamka lam hawng hi ta leh mate, a tuamtuam, Zomite maw, leitung gam bup a Zomite a ding in ah, thungetsakna, huam thungetna nei khawm ngeingai ni cih tua kipulak nuam hang in ah, a huam thungetna a nunung pen ah Sia Thang No in mate, Sia Thang No in a huam thungetna hong kupsak leh cih maw, Sia Thang No a cial hi hang in ah, i vekpi in, a dang khawng thungetna, a huam thungetna valval ah heldop valval khawng khat le nih in i neih leh hong gen pak saisai leu cin maw? Cih tua hong zasak pak i ngei leh a huam thungetna sungah thungetna kisak valval pak. Kizai a maw mai? Kizai, kizai. Ai. Tua, tu kha sunga hi Malaysia om ka pa Khai. Nung kha, kha khat kha pawl khawng a thong a, a kiman in ah. Tua pen, tu kha pawl khawng a thot thei ding ci-in ah, tua pen cidam nuam tak a thot thei ding leh. Amau pen Kawlgam lam ah ciah kha dei ciang a tua. Kawlgam lam ah cidam nuam tak a a tung theih nang. Cidam takin inn lum lo lum a ciah thei kik nang. Tua thungetna ngelsak hen. Tua hang cin hong nge. Aw. Nang na min bang a lawm? Hau No. A Hau No maw? Malinlin, Malinlin zong hong ngen pah ning e le ua kei zong ka pite, natna pana damna hong ngah mengmeng nading tua khit teh kei a ding zong maw, kei i cidamna ding zong nasep mu, mailam ah, ka pite tawh lemtaka nasep, ka sep suak thei ding zong, thungetna hong phawkpih un, cidamna mah thupi pen hi ci, tua hong gen ning e, lungdam e leh. Aw, lungdam ei le. Tua ciang hi taka huaipi zong, ang lut thei na huaipi pen nung sung tenga amah zong a phong sianpi lo in tun phong thak nei na zong zuai thei mite tua pen Pasian hoihna hi ci mite amah na pulak lo hang. Ken hong pulaksak pak ning ei maw. Ina lungdam ei le tua i le a huam thungetna lama pai ni inla a tawp khakna, Sia Thang No in a khupna tawh, huam thungetna hisak ni mite. I vekin i mai hon ngeingai ni guai, mai hong ziahziah ni, Kawlgam, Zogam, mun tuam gam tuam a leitung gam bupa maw, Zomite a ding le dena kizasak te a ding nak takpi in thungetsak ni ci i vekin a mai hong hon ngeingai vo, thungen ngeingai ni ei. Halleluiah, Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa, lungdam ung ei. Halleluiah, Topa. O Topa aw, na tate na kitung kei ma Topa lungdam lo ung tuni in. O hih bangin Topa aw, Zomite, Zomite na panin Topa aw na tate hoihna, aw nangma hoihna le nangma minthanna te kikhawm khawm thei le Topa pulak khawm thei le Topa lungdam ung ei. Hih bangin na tate Topa aw hun manpha te, hun manphate nong piak manin nong ngahsak manin lungdam ung. Tuni in Topa hih Zoom sungah hong lut thei lo ka lawm ka gawlte zong ka phawk uh hi Topa. Aw online pana hong en ka lawm le gawlte aw lungdam ung Topa aw nangma hoihna hangin ah. Aw hih bangin Topa Zoom te panin Topa aw mun tuam gam tuam ah Topa ka omna uh kibang panin aw hih bangin Topa kim le pam ah Topa a om khawm mah bangin Topa kiho thei in, khawm thei in, nangma hoihna maipha a zong khawm thei ding manun lungdam ung. Tuni in Topa dena Topa Sia Thang Novi hong gente zongin, aw hih takah Topa Hau Novi hong gente zongin, aw Topa Dim Dim hong gente zongin Topa amaute, aw inn lamate a kisam bang, aw nu le pate zongin, u le naute hi zongin, aw hih Malaysia gam ah man le hen te a hi zongin Topa amaute nangmah aw thupha hong piaksak inla, dam lo mite damna, aw suakta lo mite suaktakna, man le hen panin suakta in, aw dam lo mite damna ngah theihna ding thupha hong piaksak in. Aw Topa aw nangman tuni in, aw leitung gambup ah a om Zomi mun tuam gam tuam ah a om, aw na Zomite a ding thupha ka pia uh hi. A diakdiakin Topa nangman, aw tulaitakin ka Zomipihte uh Lamka lamah Topa buaina haksatna khituina, inn le lo taisan tampi tak om in Topa inn le lo kihalsak ziahziah hi. Tuate zong ka phawk uh hi Topa aw nangman hong nusia ngei ka Pasian. Amaute a dingin Topa nek le tui ding kisam kha ding hi. Omna dingin kisam kha ding hi tuate a dingin. Aw mihau Zomi sungah mihau mipil miliante hong zang inla, huhnate a ngah theihna dingun, aw amaute lungsim, Zomi sung ua mihau miliante i lungsim teng lawnsak inla, aw a ihmu thei ngiat lo dingin nangman, aw Zomi sunga mihaute lungsim khempeuh, aw tuzan mahmah na lawnsak inla, tulaitakin galtai ka Zomi sung ua tampi tak om hi. Tuate a dingin Topa Zomi sungah, aw leitung gambup ah Zomite mihau tam mahmah hi. Tuate na ihmusak vet kenla, aw tua bangin galtaite a cimawhte a huh loh ngiatna dingun a kawcilik na zesuk inla, aw sum le pai kisam ding hi, nek le tui dawn kisam ding hi ci-in amaute lungsim na lawnsak ngiat inla, aw huhnopna le panpihnopna lungsim na neisak ngiat ta in. Tua bek tham lo ka Kawlgam uh zong tulaitakin ah haksa in cimawh in genthei in galtai in om mah ung. Aw ka Pasian nangman nong mu khin hi. Aw tulaitak a galtaite zong, aw nangman a omna ciat bawh thupha hong piaksak in, lawhcinna le, aw Topa, haksatna tuamtuamte tawh kipelhsak ngiat ta in. A diakdiakin Topa tulaitakin Malaysia gamah a om ahi UN makai ahi zongin Topa, aw UN ngakin tampi tak om hi ung. UN card nei nai loten UN card neihnate lampi hong honsak inla, aw UN card ngah nai loten ngahna le UN card nei khin a, a leng thei nai loten len theihna dingin ah lampite Zomite hong honsak ngiat ta in. Thailand a om ahi UN ngak a ka Zomipihte zong ka phawk uh hi. India gam a om ka Zomipihte zong ka phawk uh hi. Tulaitakin Topa ka Kawlgam uh haksatna hangin, aw tuam gam tuam panin UN ngakin Topa, aw nangma i deihna kalsuannate Topa ka ngah theihna ngiatna dingun Topa nangman lampite honsak inla, ka UN mabante uh UN kikhaktante zong UN lampite honsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa tuni in, aw online sung pana hong enkhia, aw Zomite a dingin ah natna satna panin dam lo miten damna a ngah theihna ngiat dingun thupha ka pia uh hi. Zato inn sungah a om, lupmun ngak a om, oxygen tawh huih Topa aw a nak ngiatte a dingin damna, aw a ngah ngiatna dingun thupha ka pia uh hi. Mite a dingin Topa aw na hoihna lianpi, aw a sem ngiat dingin dam lo mite damna hong zatsak ngiat ta inla, aw thonginn sunga suakta lo mi, a kihencip mi, mingin na lo thonginn sunga a om mite a suahtak uh ciangin mite a dingin mi thupi penpen a suah ngiatna dingun thonginn sung panin suahtaknate hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung tuni in, aw hih bangin a hun hoih hun pha nong piak manin, aw na tungah lungdam ung, ka neih lai hunte khempeuh zong nangman hong makaih ngiat ta in ci-in ka hu ka vai teng khempeuh nangma khut siangtho sungah ap ung ka Pasian aw. Amen. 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 Halleluiah. Topa nangman Hau No hong nget mah bangin a Pa Khai Topa thong sung pan manlang tak pusuah theih nading Kawlgam a ciah le hong Topa lamkal ah ahi ka leh cidamna nong piak ding le mah Lin Lin hong a pite damna ding le amah mahmah a damna ding ka leh aw sanggam Meiteite vai le Zomite vai kote ka tel zo kei hi. Kithana in halna buainate om in Zomi sungah aw Kawlgam Zomi sungah ZRA te le PDF te buaina kote ka tel zo kei hi Topa. Nangman lam hong hon tan Topa. Aw Topa nun ngaltai le haksatna thuak mite khempeuh Malaysia ka le Thailand ka le India omte manlang tang pai theih nading ngam thumna maw lunggulhna bang a pai theih nading a dam lote zong thupha hong piaksak in ah Topa ka gam vai mahmah Topa. Lo ka lungsim tungah om i kim ni lungsim tungah om pen i man Topa ka gam vai ka lei vai ka minam vaite ah nangman nong kithuahpih ding nong ompih ding deih Jesu min tawh nangmah khut suak kong ap a tuni khun zang ni sia thangtan mahmah muk le kamte zangin Kha Siangtho in hong dawngin khangnote i mailam ka sut nading le Topa ngimna tupnate le Topa mailamah Topa aw Topa a kilamtak ding ngam thumna a om khangnote ngam nihna a om khangnote hi ka leh aw mangbang om tampi tak Topa a maban om nei lo tampi tak ten Topa aw culture shock ngah in aw Mangkam Manglai le Mang ngeina le ngah lo Zo ngeina le ngah lo a lah lo tampi ten aw lam hong pui thei ding thupha nong piak ding deih Jesu min tawh nangmah khut suak kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah hang ei leh tun tua ei leh i hunte a banin pai ni in la maw. Tuni a eite sungah khan hong vak ding siapa ahi i ngaklah mahmah mah te. Online pana zong hong en nih le thum li le nga om in ah siapa i thugen a ngai nuam zong tampi tak om kha ding ahih manin ah tun i ngaklah mahmah mate siapa amah i deih tantan mate hun a pia hi ni ci-in ah khutbetna tawh siapa hun khempeuh ama tungah ap phot ni ei le khutbetna tawh buak ziahziah ni ei le siapa. A le guai lungdam ei leh tuni hih bangin ah hun pha ka ngah khak hampha kisa ing ci-in ah lungdam thu hong theisak masa ing ei. In hih program tawh hong meihset a mate tuni in ah hun om theih nangin ah hong vaihawm hi a Sia Thang No. Ahi zongin tuni in ah MC maw, Master of Ceremony ci diam ah MC hong sepsak Pu Khual ahi zongin a diakdiak in ah Zoom ah hong lut teng ahi zongin ah guai nuam mahmah hang ci-in ah Topa tawh lungdam ko kawmin keima mimal lungdam thu zong hong gen ing ei. Tuni in ah vai khat tek a nei hi ding, haksatna khat tek a nei hi ding, lunggulh khat tek le thunget khinkhian khat tek a nei hamtang ding ahih manin ah hih bangin tawmvei i tutpak sungin Topa in hong hopih hen la, Topa hopihna aw i zak hun zong hong hi hen la, i dot khat a om leh i tel ni hong hisak ta hen. Lunggulh khat i neih leh i ngah hi hen la, sawm le tup i neih zenzen leh zong i tangtun kipat ni Topa in hisak ta hen. Lungdam ei guai nuam hang ei ci-in ah ken tua teng lungdam thu hong zasak ing ei. A mi mun khat ah tukhawm ciktek a hun i zat nangawn pen nailang val thungaih ding baih lo. Dangnal mahmah hi kei leh tun a mi a tukhawm lo lailai i hih manin ah i hun hong sau lo mawk leh video hong vom temtam thei kha ding ei te maw guai. In hong kivom san ma in ah ka hun hong kawm ning in tua a ban mate a hun bangteng om lai ci i makaite a hun gelna bang hi hen ci ni ei. Hei guai tuni tomkim cing takin ah i ciapteh ding kong kigin in ah Pasian in deih hi cih kammal hi ziau lel hi. Tua kammal pen i ciahpih tek ding a deih hi hang. Pasian in deih hi. Khai guai ci khawm ngeingai pong dia le ci khawm ve ni le khat nih thum. Pasian in deih hi. Pasian in deih hi. Pasian in deih hi. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hi mah hi. Mi piangthak khat Pasian thu um khat i hih khit pan kipanin ah i nuntakna ah i dot masak penpen ahi zongin ah dawn kik ding haksa mahmah i sak tampite lakah khat Pasian um khat, Pasian thu um khat piangthak a a kinei khat in ah i nuntakna ah i dot masak penpen lah ahi, ahi zongin ah bangci dawn kik ding cih i theih loh question dotna tampite lak panin ah khat in tua i gen Pasian in deih cih pen hi pah hi. Pasian thu um hi lei, Pasian thu um hi lei i hih manin Pasian in bang hong deih ahi tam? Nungak tangval khangnote bang Pasian in bang sem ding, bang bawl ding hong deih ahi tam cih khawng. Piangthak khat hi sam i hih manin Pasian awi lohpi a i sep khak ding, i bawl khak ding, i gamtat khak ding mah zong i mulkim khol in ah dah khol i hih manin ah Pasian in bang deih cih pen i dot masak penpen lah hi, telhak i sak penpen zong lah hi gige hi. Inn lamah Laisiangtho sangah zong, Laisiangtho sang sia ka sem ngei a, pawlpi zong ka na kem ngei a. Mun khatah pawlpi kem in ka om laitakin ah khatvei tangvalno khat hong hoih in ah pawl dang panin ah, "Sia aw, thu ngetsak in," hong ci. Bang ngen dih hia ka cih leh, kei tun tan 10 ong in maw, ka maban ding ka lung ka lua mahmah. Pasian in bang hong deih ahi tam ci-in ah, Pasian in deih bang hong deih ahi tam thu ngetsak in ci-in ah thudong kawm le thu ngen ding hong pai. Tua hi leh nang e leh bang na ci a ci-a ka dot kei leh, kei pen tun tan 10 ong in maw sia, ka nu ka pa in ah nuntak haksa lua mahmah ahih manin ah Malaysia pai in hong ci. Tua hi leh nu le pa thumang nah lawh pek ci ven, mang hoh lel le ci ne leh nang e bang ut ka cih mawkmawk leh, kei maw Laisiangtho sang kah dingin ah Pasian na sem nuam. Na nu na pa le nang gen lo maw ka cih leh, gen sam hi veng, ka nu ka pa in ah i nuntak haksa lua mahmah ahih manin ah bangbang ahi zongin ah Malay na na pai inla sum mawng thalawh photphot in hong ci. Ka lung ka lua mahmah, Pasian in bang hong deih ahi tam ci-in ah thudong kawmin ah hong pai na na hi. Tua zawh a sawt het lo khat mah in ah nungakno khat hong hawh leuleu in ah pawl dang mah pan hi in, inn veng pawlpite pan hi in ah, "Sia aw, thu ngetsak in, Topa lamlahna kisam ing, Topa in bang deih ahi tam," ci-in ah thu dong le thu ngen ding mah in hong pai leuleu hi. E, bawi, tua hi leh nang bang ahi a na lungkham gen ve leh ka cih leh, amah zong tan 10 a na ong hi in ah, "Sia, kei maw tun tan 10 ong in maw, ka maban ding ka lung ka lua mahmah, Topa in, Pasian in bang hong deih ahi tam, ka lung ka lua mahmah," hong ci leuleu. Tua leh nang bang ahi a na lung a katna, nang bang ut ka cih leh, kei maw sang sia mah ut, hong ci bilbel hi. Tua hi leh na nu na pa ne leh gen hong nei hia ka cih leh, ka nu ka pa in Laisiangtho sang kah inla Sunday school sia mah sem in, Pasian na sem in hong ci, na ci ta leuleu. Tua hi leh na nu na pa thu mang lecin ah na lawh pek lo ding maw ka cih leh, kei lah maw sia, sang sia na ka sep limlim zong Pasian nasepna ka tuah hi in maw, mi tampi tak, naupang tampi takte pilsak ding a ci hi ve. Tua ahih manin ah khensa haksa sa lua ing, thu ngetsak in hong ci. Hi mah hi, tuni in ah Pasian thu um khat i hihna tawh Pasian awi lohpi a i gamtat khak ding kilau mahmah, kipatau mahmah. Ei le ei nangawn kilipkhap khol in ah Pasian in kei bang ci dingin ah hong deih, bang bawl ding, bang sem dingin ah hong deih. A tawpna ciangin ah inn lam nuntak zia tawh gen leng, tan 10 ong a college kah ta ding, i college major ding dongah Topa in kei bang major hong zuisak nuam ai tam cih dongah tuhun piangthak khangno tampi takte le thu um tampi takte lunghihmawh. A tawpna ciangin ah inn nupite dongah zingsang i puansilh ding, nitak i puansilh ding nangawn a lungkham zong ki-om. Pasian in bang hong deih zaw ai tam cih dotna hi a, tua pen mah zong haksa i sak mahmah khat na hi citciat hi. Kha le guai, Laisiangtho mun khat tuni in ah ken hong simsak ning ei leh, a limlimin i bulphuh ding maw? Timote masa a lian 2 a neu 4-na. Timote masa a lian 2 a neu 4-na. Share screen hong nei dih ning ei leh. Hih pan ka share thei dia maw? Aw, ko ih ve le guai. Co-host in nong koih thei dia, share screen i hih theih nangin ah. Pu Khual, co-host na pia o. Co-host in hih thei dia maw? Aw, a lem pak kei leh zong phamawh kei leh, tua hi leh. A lem pak kei leh ken hong sim ning aw. Hih panin ah kei honsa sung panin ah hong sim ning ei. Timote masa a lian 2 a neu 4-na. Lai Siangtho in hih ci-in ah hong gen hi. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi, ci hi. Khatvei ken hong sim ning ei, hong sim kik leuleu ning ei. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi, ci-in ah Pasian in deih, Pasian deih thu na na gen hi. I sim kammal hangin ah Topa'n tuni-in ah i dot niloh telhak i sak mahmah i tel ni hong hisak ta hen. Amen. Hei, guai, tua Lai Siangtho themkhat gen masa ni in, tua khit ciangin ah i kithapiak theihna lam ding lampi zong to leng ci-in ah lunggulh ing. Khatna, a masa pen in ah a Lai Siangtho omzia en dih ni. Tua i Lai Siangtho sim pen laigual nih, two sentences, waja maw, waja na jau, two sentences, laigual nih a kigawm hi a. A gual masa pen mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding, tua pen a gual masa hi pah hi. A gual nihna leuleu pen thuman thei kim ding, tua pen a gual nihna hi a. Hih tegel pen gual khat a kisuaksak hi in ah, gual khat a suahsak theih, a suah theih nadingin Pasian in deih hi cih lai mal na kibehlap hi. Tua ahih manin ah Pasian in deih, bang ahi a a deih? Khatna ah mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding, nihna ah thuman thei kim ding. Hih tegel pen Pasian i deihna hi in ah, hih thu hong gen theih nading, Pasian in bang deih cih thu hong gen theih nadingin ah laigual nih a na kigawm suak hi. Hih munah hotkhiatna a cih ciangin mihing khat i nuntakna ah, tu laitaka khan khat i nuntak pak, i khan a sau mahmah leh, tun hih lam Mikangte bang kum 100 ciang zong nungta uh. Ei mi bang pen kum 100 gengen uh, kum 70 i nuntak ding haksa mahmah. Leitung bup kipawlna UNO bangin ah a gam a gam in ah khan sau khan tom a huam ah a ciaptehna uh ah, Kawlgam mite khan sau khan tom dan pen kum 50 le kum 5, kum 60 mialmial bekin ah ciamteh hi, average in. Tua ahih manin ah ei mite diakdiak adingin ah kum 100 i nuntak ding baih het lo. Kum 100 i nuntak leh khan sau mahmah a kici hi. Tua kum 100 mialmial a pha khan khat i nuntak, leitung i nuntak, gal khat ah a sau zaw khat om ahih lam, tua hotkhiatna cih kammal in hong phawksak hi. Tua ahih ciangin ah tua i Lai Siangtho in ah bang ngaihsunsun leng hong deih a hiam cih leh, tua khan khat i nuntak sungah zawng ni cihna hi kei. Ahi zongin ah khan khat nuntak sungah i hauh pak mah sangin, kum 100 mialmial i hauh sangin ah kum 100 khit nunga tawntung hun a sau zaw ah i cih theih ding ngaihsunsun leng a deihna hi gige. Tua mah bangin ah kum 100 zong a cing zo lo, khan a tom mahmah khan khat sungah i cina ni lo ni in ah ngat kei ni, zawngkhal ni a ci hi kang. Ahi zongin tua kum 100 mialmial i cidam mah sangin kum 100 khit nungah a sau zaw tawntung hun ah i cidam ding a na deih zaw na na hi. Tua ahih ciangin ah Lai Siangtho in ah tuni in ah bang ngaihsun leng hong deih hiam cih leh, hotkhiatna a kici i sih khit nunga hun sau zaw i kha in ah gupna ngah in, hell meilipi tawh kipelh in tawntung nuntakna a ngah, tua khamuangsa tawmvei khan khat nuntak i nuntak ding hong deih ahih lam hong phawksak hi. Khaiguai hotkhiatna ngah ding ci. Kua tengin maw hotkhiatna a ngah ding? Tuzan, tusun hih ah Zoom ah hong tu ei mi 10 mialmial teng bek hi lo, mi khempeuh ci hi. Mi khempeuh ci manin ah i vengnu zong kihel, i vengpa zong kihel. Inn konga maitual sa hong en pen zong kihel, inn tunga gamlumte zong kihel. I phaitama i huan suang tawh hong dengdengte zong kihel, i ngaih penpen lah kihel ei, i huat penpen zong kihel. I it penpen lah kihel ei, i muhdah penpen zong kihel. I lawm lah kihel ei, i gal zong lah kihel. I lawm i hi a, ahi a, i gal ahi zongin, mi khempeuh kuakua ahi zongin, ci nei guai, a vom a, a kang ahi zongin, lutol biakna ahi zongin, khamul biakna ahi zongin, ci nei guai, i biakna kibat kibat lo, kisai lo, i minam kibat kibat lo, sai lo. Hong bawlsiate ahi a, hong it bawlte ahi zongin, kuakua ahi zongin, mitom misang khempeuh, mi khempeuh in tua hotkhiatna i cih khan khat nuntak khit nungah a sau zaw tawntung hunah khamuang taka i om ding, gupna i ngah ding, hotkhiatna i ngah ding, tua pen Pasian in deih a na cihna na hi. Tua leh tunin Pasian in bang deih cihna a kidong ni lo thu um mite bangci kidawn kik ding? Pasian in thudang thudangte mah sa, na dang khempeuhte mah sa. Hih leitungah i pil, i man, i siam, i hauh mah sangin i sih khit nungah gup ngah khamuang taka i om ding, tawntung nuntakna i neih ding, sih khit nungah hell peuhmah tawh kisai lo i lam kitel a, kei pen vantung gam a ngah hi ve maw cih kitheihsa, hotkhiatna i ngah ding hong deih na hi ziau, tomkim takin gen leng. Tua pen gual masa. A gual nihna leuleu ah thuman thei kim ding ci. Thuman. Thuman thei kim ding ci. Thuman i cih tak ciangin ah guai, nam nih om hi. Mihingte thuman, mihingte gengen thuman. Mihingte gengen thuman pen pawlkhat thei leng a kisapna mun a om mah bangin ah, thei se kei leng a dik zawkna mun zong om veve hi. Thuman i theih loh manin ah i kitelkhialhna tam thei a, i kihuatna na na tam thei a, tua mun san ah thuman i theih ding kisam mahmah hi. Ahi zongin ah mihingte gen thuman i cih pen pawlkhatte leuleu thei kei leng zong a ki-itte ki-it suak lel ngel ding hi napi in ah, a thuman khat i theih takte tua in i lung hong nuam mawhsak zong om zel kawikawi hi. Tua pen mihingte in i gengen thuman thutak hi a, tua Lai Siangtho in ah thei kim ding a na cih thuman pen hi lo hi. Tua Lai Siangtho in ah thuman thei kim ding a cih ciangin ah bang thuman, kua i thuman pen a genna hiam cih leh, Pasian in ama kam pan ah a gen, Pasian thu tawh a kizom thuman pen a na gen. Dena i cih mah pen mihingte thuman pen a dikna mun om ding, thei kei lel le a hoih zawkna mun om ding, a dik lohna mun om ding. Ahi zongin ah tua mihingte gen, mihingte lak a om, hih pen thuman hi ve, ka zuau hi kei ve, i va cih tentan, a man zaw ding kituah a, keima nang khial i cih, nupa kal ah hi zongin, lawmta kal ah hi zongin, kikholhpih lawm le gualte kal ah, pawlpi sungah, minam sungah, keima nang khial ci i kikawk suk, i kikawk toh ni lo, tua ei thuman pen hi lo. Hong piangsak Pasian in bang gen, hong piangsak Pasian in a kam pan a gen pen a cinopna hi a, tua pen i vekpi in thei kim ding ci. Bang hang hiam cih leh, i vekpi in ah tangthu i theih, Lai Siangtho tangthu i theihsa ahih manin sun nawn kei ni. Eden huan pan kipan in ah tuni tan dong a, mihingte i nat ding, i sat ding, i gentheih i giautau ding, a tawpna ciang hell dong ah i va kiat ding hong deih lel ahi Satan, dawimangpa i ci a, Satan i ci ahi zongin, dawimangpa nuai nenna le dawimangpa bawlsiat i thuakna pen a dang hi lo in, Pasian kam pan a hong gen thuman thutak i tel kim loh man hi gige. Adam le Eva pan kipan Kaina ah, tua pan hong paito Noah thang ah, tua pan hong paito Samson te, David te, ei pu ei pa ah tuni tan dong ah dawimangpa nuai nensa i om den kei pen Pasian kam pan a Pasian hong gen, Pasian gen thuman theih ding kilawm bang a i theih loh man a, tua tengin ah hong lausak, hong patausak, tua tengin ah thu hong mukhialsak, hong umkhialsak, tua tengin ah hong lehpaisak, a tua teng hang a dawimangpa in ah tua teng pen mah hong nuai nen gige na na hi. A taktak dawimangpa in ah i theih ding a deih het loh Pasian thuman thutak hong it takpi ahihna, ei kan a teelzawk nei lo ahihna, a vantung innpi hong pia takpi ahihna pan kipan ci nei guai. Pasian i thuman thutak dawimangpa in ah i tel ding a deih het loh, i mit hong humsak, hong khembawl, tua thuman thutak thei lian hi leh vantung mino bang a a kinungta thei ding dinmun honpi khat a na om hi gige. Tua pen dawimangpa in deih loh ahih manin ah, tua teng pen i muh loh theihtheih nading i mit hong humsak, i up loh theihtheih nading a i lungsim hong lehpaisak, Adam pan kipan tuni dong ah ci ni ei. Gentehna singgah nekna tungtang bang, Pasian in ne kei un, a dang teng ne thei ci gige napi in ah dawimangpa in na nek ni un si lo ding a ci khawng maw. Pasian kam pan a kigensa thuman om gige napi in muangmawhsak in a singgah ne teiteisak. Tuni tan dong ah i nuntakna dawimangpa i vangliatna pen tua teng hi lel ngial ahi. Amah pen a vanglian kei in ah, a husa a khauh kei na hi zenzen lo in, a taktak amah pen Pasian gen tawh a kilehbulh theithei a kampau in ah hong pum uksak gawp. Tua zuau thu teng, ama zuau thu teng hong pum uksak gawp in, a tua teng hong lausak, hong patausak, hong dipkuasak, hong lehpaisak, na hong telkhialsak a deuh. Tua teng tawh lawm le gual nangawn a kilem thei lo. Innkuan sung nangawn zong a kinuak zel cih bang dan hi na. Pasian i thuman thutak i tel loh honpi khat a na om na hi gige. Tua pen a gual nihna. Kha le gual masa pen hotkhiatna ngah kim ding. Nihna thuman thutak Pasian i gen nop taktak tel kim ding. Hihte gel pen Pasian deih hi ci-in ah thu na na khup hi. Gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen upna tawh kisai a, thuman thutak i cih pen telna, theihna tawh kisai hi. Tua men tunin i up ding pawlkhat om a, i theih tel ding pawlkhat a na om na hi gige. I theih zah a ki-um hi-in, i up zah a kitel lo zong na hi gige. Gen pha ni ei, i theih zah bek a ki-um hi a, i theih zah val a i up bangmah om lo. I theih zah bek a ki-um hi a, ahi zongin ah i up zah nangawn a kitel khin nai lo honpi khat na na om. Tua i up zah bek tel lai hi leng gupna bukim i cih pen ahi ve tua pen. Gupna bukim i cih pen hi in ah, Pasian i hong piak nop taktak hamphatna khempeuh a kingah ding na hi gige. Hei tua pen Pasian deihna hi ci-in ah i Lai Siangtho tungtang ah themkhat gen nuam hang. Tua hi leh guai, a banzom ah bang gen beh nuam hiam cih leh, tun Pasian in bang deih thei zo hang hi. I vekpi a gupna ngah kim ding, piangthak kim ding ci ni ei guai, tu hun kampau leng piangthak kim ding in. Tua khit takteh i upna zahtel ding. Pasian i up leh a Pasian pen kua hi a, hotkhiatna, gupkhiatna thu i up leh tua a hotkhiatna pen bangteng taktak hi a, theih ding kilawm zah theitel ding, Pasian deihna theitel ding. Tua pen Pasian deihna i lamtel hi a, Pasian thuman thutak thei kim ding. Pasian deihna thei khin i hih leh, tua a banah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian i deihna pen tua teng ahih leh, nang i ut penpen, nang i deih penpen, kei i deih penpen e leh bangci-in zong i kidot theih ding a kisap lam, tua a banah gen nuam hi hang. Pasian in kei tungah bang deih ci hi hang. Pasian in bangci gamtat leng deih. Pasian in bang sem leng, bang bawl leng deih. Pasian in kei bangci dingin ah hong deih i kidot khit ciangin ah tun a langlamah nang e leh bang ut, na ut penpen bang nang le nang kidong ding. Nang e leh bang deih, na deih penpen kidong ding. Nang e bang kin, na kin penpen kidong ding. Nang bang sawm, na sawm penpen kidong ding. Nuei hih pen sem kha leng pawh i sik kik peuhmah om ken cei. Ka lawhcingin ka lawhsam zongin ah kua mahmah hih peuhmah mawhsak kei ni. Nuei hih pen hileh ut taktak hi ngei. Hih pen ahih theihna ka nu ka pa mawhsak lo ding, kuamah mawhsak lo ding, kei ut, kei duh, kei deih cih zah khop a i lungsim hong zo penpen bang, Pasian in bang deih cih i kidot khit takteh Pasian i hong deihna tel hi hang. Piangthak ding, gup ngah ding. Tua khit cianga a kidim nuntakna i cih, aman ei tung hong itna, ama thuman thutak tel kit ding. Ama hauhna khempeuh hong pia nuam takpi ahih lam tel taktak ding. Thuman thutak ahi Pasian itna, Pasian dikna, Pasian hoihna, Pasian hauhna, Pasian citna tel kip ding. Tua pen i theih khit ciangin ah tun a langlamah, tua hileh kei e leh bang deih, ken e leh bang ut, ka mailam dingah kei sawm bang, hih ka sepkhak nak leh ka lawhcinga ka lawhsam zongin ka nu ka pa mawhsak lo ding, ka siate mawhsak lo ding, ka makaite mawhsak lo ding, ka minam mawhsak lo ding, kei ut kei deih, kei kin bela ka sep i cih ding bang, tua pen a langlamah zong i kidot theih ding themkhat ka gen nuam hi hang. Tua ka gen teng khempeuh nambat gualin ah i ciapteh theih nadingin ah mahialna dan khat hong nei suk ni. Khatna ah, kuakua i zongin Pasian in gupkhiatna, hotkhiatna ngah in thuman thutak i theih kim ding deih hi. Hotkhiatna i cih pen leitung pumpi a sih khit nunga tawntung nuntakna thu a kawkna hi a, thuman thutak thei kim ding a cih leuleu tak ciangin ah tawntung nuntakna, tawntung hun i galkah ma, tawmvei i nuntak sung mahmah in zong Pasian in eite tavuan hong la, eite hong zuau khem ngei lo, eite tungah hong thuman, eite lamah hong pang, dawimangpa hong khem bang lo, Pasian pen eite tawh lungsim siangtho ngiat, lungsim hoih ngiat, i nget pia ding bek hi lo, i nget zah vala hong pia nuam maw? Ahihna, tua thuman thutak thei kim ding. Tua pen mivom hi a, mikang hi zongin, mah linlin hi zongin, hauno hi zongin, cingno hi zongin, ahihna, boihno hi zongin, kuakua hi zongin, Pasian in ah thuman thutak thei kim dinga hong deih. Tua thuman thutak pen a dang peuhmah hi lo hi ei guai. Pasian in ei tungah hong cing mahmah ahihna, a tapa neihsun piak zah donga hong it, a tapa neihsun nangawn hong pia ngam pan a neih khempeuh hih leitung tawmvei i nuntakna mahmah ah zong tavuan hong la lo ding ahihna, tua thuman thutak thei kim ding. Nambat khatna, hotkhiatna, gupkhiatna ngah in thuman thutak, Pasian citna hoihna thei kim ding. Nihna ah, tua hileh Pasian in hih teng hong deih ahih leh, ken e leh bang deih, kei e leh bang ut, ken e leh bang sem nuam, ka khantawn a dingin ah hong kitelsak hileh bang ahi a kei bawl nop, kei sem nop. Leitungah bangtan bangtan ka nungta zongin ah hih sem kha peuh leng kisikna om kei, ka lawhsam phial zongin ah kuamah mawhsak kei ning cih zah dongah ei kizawh penna bang. Tua pen nambat nihna i dot ding. Tua i dot tak ciangin ah i kidop dingah, tua i ut i deih, Pasian deihna a tuam khat ci ni, ei duh ei deih ei ut pen i kidot tak ciangin ah, nihna tawh kizomin mi va siatsuahna ahi loh limlim ding pen hong thupi ding hi. Dawimangpa dan in ah mi va siatsuah nang, mi tungah va tatsiat nang, mi va khelbawl nang, kheltat nang cih bang dan, gitlohna lampang, siatsuahna lampang, kheltat mawkmawkna lampang, mi lungtang nat nading, i langte i tuahsiat nading cih lam ahi loh limlim ding tua hong thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in thuman thutak i theih ding hong deih a cih takte, tua thuman thutak pen mi siatsuah nading lo zaw in mite hamphat nading hong deihsakna thuman thutak pen a kigen ahih manin, en zong i ut, i duh, i deih, i sawm, i tup, i ngim, i kidop takteh, tua i sawm i tup pen i vengte nat nading, hong langbawl ngeite i thuhkik zawh nading peuh, i innkongte tuahsiat nading, innungte muktuk nading peuh ahi het lo ding. Pumna ah, tua ahih leh mi va siatsuah nang hi lo limlim ding ci i hih leh, thumna ah gupna bukim i ngah tek theih nading ahi ding kisam hi. Gupna bukim i cih, sih khit vantung gam tawntung nuntakna bek ahi lo, tawmvei nuntakna mahmah zong Pasian thupha i sankim ding i gennopna hi a, damna thupha, hauhna thupha, nopsakna thupha, lungdamna thupha, innkuan kilemna thupha, veng le paam tawh kilemna thupha, khantohna thupha, a dang bang om lai ding, neklim dawnlim ding thupha, a dang bang om lai ding, cidam khansau nading thupha i cih, gupna bukim i cih, leitung tawmvei i nuntak sungah a kitangsam thuhoih thupha khempeuh i ngah kim tek nading ahi limlim ding hong kisam ding hi. Pasian in bang deih cih tomkim cingtakin i theih khit ciangin, ken e leh bang deih, bang ut, bang sawm, bang lunggulh, tua i lunggulh pen mi va siatsuahna ahi lo limlim ding. Thumna ah mi siatsuah nang hi lo ding ahih leh bang hi ding? Pasian i gupna bukim i ngah tek theih nading, thupha namcin i ngah tek theih nading ahi limlim ding. Lina ah, i mahial tawpna ah, tua bang dan ahi limlim nak leh, tua pen kammal thupi penin tuzan tusun i ciahpih ding ka deih hi. Laikawi neu khat tawh ciamteh thei om le zong, a ciamteh theite na na ciamteh unla, tua a lina pen na na ngai vo leh, Pasian in zong ei deih hong zui thei hi ei, cih a lina i ciapteh ding ka deih hi. Gen pha ning ei. Pasian in zong i deih hong zui ahi aw. Ei bekin Pasian deih a va zui ding hi lo. Pasian in ei deih zong hong zui ahi. Ei bekin Pasian deih bangah a gamta ding hi lo. Pasian zong ei deih penpen bangah hong gamtatpih ding na na hi. I gen nop a kitel dia guai, gen pha ning aw. A lina, Pasian in zong ei duh ei deih hong zui ahi. Ei lunggulhna hong zui ahi. I ut i sawm i tupte Pasian in zong hong zuihpih ahi. En pen langkhat bek ngaihsun tawntung hi hang. Pasian in kei bang dingin hong deih, bang sem bang bawl dinga hong deih, bangci gamta dinga hong deih ci-in ah Pasian a zui ding bekin ei i thawi hi hang. Tua pen i veilam khe hi a, tun i taklam khe zong i kalsuan phei kul hi. I taklam khe leuleu bang, ken Pasian deih penpen a gamta ding, nungta ding ka sawm khit nungsang, tun Pasian in kei deih hong zui ei i cih theih ding zong kisam hi. Tua pen vei le tak danin ah i kalsuan khop theih ding kisam hi. Tu masiah ei kidot pen bang, Pasian in kei bang ci leng hong awi, Pasian in bang cih leng hong deih, Pasian deih bang. Tun tua pen i veilam khe in na na tuat unla, tua bek tawh thang awk a awk cip lo a, sep ding bawl ding mel thei lo a, a tucik khangnote i hi lo ding. Tun veilam i suan khit takte taklam zong suan to ta ding. I taklam pen bang, kei deih zong Topan hong zui hi ve. Kei ut zong Topan hong thei hi ve. Kei sawm, kei tup, kei ngim, midang bawlsiat nang hi lo, midangte kahsak nang hi lo, ngitloh nang hi lo a, gupna bukim ahi thupha namkim a kisan theih nang, keimah mah zong ka nuntakna a khantoh nang, ka nu ka pa zong ka vak zawh nang, ka lawm ka gualte tawh thupha ka bawl zawh nang, ka pawlpi min ka thansak zawh nang, ka minam ka tawisan nading, ka gam ka lei ka puahphat nang ahi nungsang, kei ut kei deih zong Topan hong zui ei cih taklam kal i suan ding zong ka deih hi. Pasian in bang hong deih i telkhiat takteh, tun kei deih zong Topan hong zui hi ci a, bang khatpeuh khensat a i kalsuan ding tua themkhat ken hong hawmsawn ka hi. Tua le guai, Pasian in ei deih zong hong zui, ama deih en i zuih sawm mah bangin ei deih zong hong zui. Hei, hih tawh kisai in ah khenkhat denin thungen hong pai ka cih khangnote tungtangah kei dawn kikna. Tua le ken khat kiangah bangci-in ah dawng kik ka hiam cih, nang sangsia sem lecin Pasian na ka sepna cin tel na hih manin ah Lai Siangtho sang kah nawn kenla, sangsia sem in. Nang a dingin ah full time minister cih kul lo hi, ci-in ah keima vaikhak hi a zong tua dingin ah thupha ka na piak hi. I Kawlgam buai in hong lapvat hi kei leh i Kawlgam a buai ma dong sangsia na na sem in ah zong na na za khangkhang in, aman zong nuamsa in zong lawhcing, kei muhna pan lawhcing ka sa hi. Tua bang pipi ding kim lai pen Lai Siangtho sang va kah in ah kei bangin ah kaya hawsia sem in va ci khial kha leng dam loh lawh zaw thei lai kha mai ding hi. Ahi zongin ah a ut penpen mi bawlsiat nading, mi gentheihsak nading, mi va thuhkik nading hi peuhmah lo a, mi tampi tak pilsak nading cih deihna tawh a ut penpen Pasian in a na zui na hi gige. Hai guai, tuni-in ah Topa deih pen bang? Na pianthak limlim nak le Topa lungkim hi ziau. Tua mah bangin ah Topa in kei hih leitung tawm i ka nuntak sungin mite thupha a pia zo ding, gupna bukimsak zo dingah hong deih hi cih thuman thutak na tel lel nak le tua ciang tawh Topa lungkim hi. Tua banah i angkhih kilh ding, i ban mong khep ding khep loh ding aman hong sai nawn loin tua teng pen ei ut aman hong lehzui kik ding na na hi. Piangthak limlim a Topa in kei pen gupna bukim ding hong deih, mi tungah zong gupna bukimsak ding cih na tel khit nak le tua zahval Topa na sam hiat dan ding hong sai nawn lo hi. Na sam design ding hong sai nawn lo hi. Na puansilh brand Topa in hong sai nawn lo hi. Tua pen nang ut nang kizawh penpen aman hong lehzuih kik hi. Tua ahih manin ah nang leh nang ut nang duh nang deih hong lehzuih kik nadingin nang sawm nang tup, i ngim i tup pen mi siatsuahna ahi loh limlim ding, gupna bukimsak ding ahi limlim ding hi ziau lel hi. Tua ahih nungsang Topa in bang hong deih cih dotdot kul nawn lo. Nang ut aman hong zui ding ahi lam kitel a, tuni mahmah ki-ap in na kithawi ding, ready sa a na om ding. Topa in nang nung hong lehzuih ta ding ahih manin ah Topa tawh koi lamah pai ding, nang masuan aman hong zui ding, hong thapia ta ding ahih manin ah na kigin ding, tua mahmah na kithawi ding hong hi pah ziau lel ding hi. I khup nadingin ah bang hangin ah tua leh Topa in ah Pasian pi to in ei bang peuh i deih le ngim le tup le sawm hong lehzuih kik sawm hi ding. Thudang hi lo, singlamteh tungah i duh i deih a tangtun theih nading, tawntung nuntakna pan kipan tawmvei nuntakna gupna bu bukim theih nadingin ama nuntakna pa in a sisan maltak a, a liamma tawh eite hong gum, a ling lukhu tawh i mawhnate hong maisak, a sisan maltakte tawh a man pia, suahtak hong pia, i Topa Jesu hangin ah, hih singlamteh hangin ah Pasian pi to in zong ei deih hong zui kik, ei ut i sun mang i zan mang hong seppih sawm na hi gige hi. Tua manin tuni in ah hih teng mun a kikaikhawm teng le online panin ah a khonung a na en dingte kong hanthawn lo a, singlamteh mitsuan in na en kik in. Singlamteh hangin ah bang hamphatna nei hiam cih leh, Topa in kei bang hong deih ci-in ah i kidotdot, i kidotdot laitakin singlamteh hangin ah i Topa in, ka tanu nang e leh bang ahia na ut, ka tapa nang e leh bang ahia na deih, bang ahia na sawm, i sik het kei ning ei ciah na lunggulh ngeungau bang, ci-a hong na lehdot kik kik na hi. Tua leh tuni in Topa in kei bang sem dingin ah hong deih ci-in ah a kidong ni lo i om leh na kidong nawn kenla, na pianthak nak leh Topa lungkim hi zo. Tua banah na dot ding pen kei e leh bang ut penpen, Pasian minthan nading, minam tawisan nading, nu le pa lungkham loh nading, veng le pamte noptuam nading, keimah mai ka nuntakna ka bo ah a khantoh nading bang a hiam ka ut ci-a na kidot ding hun hi ta zaw hi. Singlamteh hangin ah nang ut penpen Topa in hong zui kik ta ding ahih manin, tuni in ah nang le nang na kidong in ci-in ah ken hih panin ah themkhat hanthotna kong nei hi. Khai guai, hih tengah om thei teng themkhat mit hong si un la, ken thungetna tawm khat hong nei ning in, tua khit ciangin ah i hun makai EMC te tawh i hun ap kik nuam ing. Ken thungetna tawm khat hong nei ning ei guai. Na mit na na si vo le, a lem thei le na khut uh a mai lamah na na honsak ve ua le, mit si in na khut na na honsak vo le. Topa, tuni in ah hiah Zoom ah hong tute le a khonungah hih live a na en kik ding khangno ka minam sungah ka muan ka suan ding uh khangno tampi takte le nu le pa tampi takte adingin thu kong ngen hi. Tua na mai-ah a kihong hih khut pen Topa bang hiam nong deihsak, ka sep ding bang hiam, Topa aw in kei bangci gamta ding ci-in ah a na dong niloh khutte hi a, tuni-in na lungdamna thu pansan la-in singlamteh thu paulamin nang kote bang ut pen ci-a nong dot kik ahih lam ka gen, kei gen theih tawpin ka na pulak a, ka na gen khin zo hi. Lungdamna thu pansan la-in kote duh, kote deih hong tangtungsak nuamin, ka nuntakna a khantoh nading, mi tamtakte thupha ka piak zawh nading, na gupna ka bukimsak theih nading uh ka sepnop penpen uh nang hong zui kik in. Ka deih penpen uh hong zuih sawm na hih lamte ka pulak hi. Mi kim sungah Topa hih thu kitelsak inla, Topa in bang deih ci-a pai nading ngel thei lo, vom le kang thei lo, khuamial sungah a maite hi nawn loin, Topa in kei ut penpen ama minthan nading ahih nak leh hong zui kik hi ve cih kitelin, khuavak takin, a pai nading tel takin, siang takin lam a pai thu-um mimal kim khangnote hong hisak in. Tu pan kipan Topa in bang deih bek hi nawn lo, ko deih zong Topa aw, singlamteh thu in ah hong zui ta ding na hih lamte kitelin, nangma minthan nading duh pen, deih pen, ut pen in zong nei theisak lai ta in. Jesu Khazih min suang lungdam ko-in ah thu kong ngen hi, a nungta Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei guai, kei hun tua tan ci ni ei. Amen. Lungdam mahmah, khutbetna tawh buak ziahziah ni ei guai. Siapa i khutbetna tawh buak ziahziah ni ei. Nak takpi in lungdam ei. Zaknop le thupi mahmah ei mite guai. Tuni eite sungah khan hong vak siapa pen, ei ding hi leh pen i sang mang ci diam mite. Lei, ei a dia pil, mipil mahmah khat hi in ah, tua Timote le, bangci dia, vei le tak cih dan a mite hong thapiaknate pen, Timote sung tawh kisai a hong thapiaknate pen kei bang, tha ngah mahmah ing. Siapa zong mailamah Pasian in thupha hong piaksak hen la, a mabante ah zong mite, Pasian in ah hong gualzawhpih semsem ta hen ci-in ah, thupha pia hang ei, lungdam mahmah hi cih tua pulak hang in ah tun, i hunte, a banin pai ni in la maw. Siapan thu hong ngetsak hi in ah, tawpna i hun zawh lungdam kohna mite hong neihsak ding in ah, siapa mah khat vei cial lai veve ding. Dena pen amah i a thugen tawh mite a hun a manna hi in mite, tun hih, i hun tawh kisai in ah gual bangci dia i hun zawhna lungdam kohna siapa tungah khat vei ap kik ni ei. Siapa in hun zawh lungdam kohna maw. Tua ciangin ah, pat nihna tua pen pat huan hi in ah, hun ngah lai i om ahih leh pat nihna siapa tungtang a mite pilna bangci kingah ding cih mite, leitung thu hi ta leh sum zong nop bangbang, pat nihna tua tawh kisai in ah khat vei, pan kik dih hang cih tua hong zasak ing ei maw. Siapan tua i Pasian maipha i zonna tawh kisai in ah tawpna hun thu nong ngetsakna dingin ci-in ah khat vei cial lai ing ei le sia. Ok, hi le guai, lungdam kohna nei ni ei le. Topa tuni in ah makaite vaihawm siamna tawh Zoom tu thei in hih bangin ah nangma thu nungta kikum thei ka hih manin ah hampha kisana tawh lungdam kong ko uh hi. Mailam hun ah Topa nasepna maban lawhcingsak inla, ka minam uh ading, na ta, na tanu, na tapa tampi takte ading lamlahna lianpi, zan khuatang sun nitang bangsak ta in, lamlahna lianpi zuaksak ta in. Jesu Khazih min suangin lungdam ko-in ah thu kong ngen kik hi, a nungta Topa Pasian aw. Amen. Amen. Betna tawh buak ziahziah ni ei.